Shalom, man banta kita kerina perpulungen. Jumpa ka kita i bas ngelakoken perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda. Tentuna pengarapen kami dingen pe pengarapenta man Tuhan, kita kerina perpulungen ni Tuhan i ja pe kita ringan kerina, tetap ibereken Tuhan man banta gegeh ras keriahen guna ndalani wari-warita. Sope denga sibenaken perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda. Mari radu ras kita lebe ertoto mindo gegeh man Tuhan. Ertoto kita. I bas minggu enda, Tuhan, bekas pengarak-ngarakNdu nandangi kami kerina anak-anakNdu, perpulungen GBKP i ja pe ringan. Lako banci radu ras denga kami, Tuhan, jumpa arah perpulungen jabu-jabu kami amin pe ilakoken, baik secara online tah pe virtual si ilakoken i bas ingan kami sekalak-sekalak. Pengarapen kami, Bapa, i bas kami merenungken kebenaran firman Tuhan, ajari kami erpengangkan, bereken gegeh man kami lako banci ndalanken kai si isura-surakenNdu man kami kerina. Ibenaken kami me erbelas kerna kataNdu, Tuhan, Kam si nemani kami kerina anak-anakNdu. I bas Kristus Yesus kami ertoto ras ngataken bujur man baNdu. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi renungenta i bas minggu enda, mari sibuka erpalasken Kitab Kuan-kuanen pasal 6, ibenaken ayat 12 seh ku bas ayat 15, bagenda Kata Dibata. Kalak jahat dingen kalak si la erguna pet kal meritaken berita si la tuhu. Si kirepen ia erbahan tanda guna nipu kalak. Alu taki pacikna, ibahanna rencana-rencana jahat, i ja pe ibahanna perubaten. Erkiteken perbahanenna, rempet reh cilaka ndabuh man bana, e maka mate me ia. Enda me Kata Dibata si jadi renungenta i bas minggu enda. Sekali nari, i bas keberadanta si genduari, lalap enda isapa kami kam salu mejuah-juah man banta kerina. Kinijuah-juahen si ibereken Dibata man banta perpulungen ni Tuhan, tentuna enda mbabai kerina kegeluhenta. Alu damai sejahtera i bas penyertaan Tuhan, la kita kekurangen i bas kai pe i bas kita ernalem man Tuhan, ikawalina kerina kegeluhenta segedang-gedang wari. Secara jasmani tetap tercukupi kegeluhenta i bas Tuhan. Em kemalemen ate si tuhu-tuhu. I bas paksa enda, senina ras turang, tentuna erpalasken Kata Dibata si enggo ndai iogeken kami man banta kerina, alu tema si seh man banta i bas minggu enda, emkapen, beritakenlah si tuhu-tuhu dingen erguna. Adi ngerana kita kerna si tuhu-tuhu, erberita kerna si tuhu-tuhu, kuakap lanai bo asing man banta kita kerina. Berarti di balik berita si tuhu-tuhu ada berita si la payo ntah pe kabar palsu, kabar kebohongen, kabar si la payo. Saja ngenca i bas kegeluhenta i bas paksa si genduari, ya, mungkin adi ngerana kita kerna sekalak si mereken saksi si payo, saksi kebenaran, enda palasna emkapen, i ja i bas ia mereken saksi yang sebenarnya itu, dia melihat, dia mendengar, dan dia tahu persis persoalan e. E maka iberekenna saksi si tuhu-tuhu dengan keberanian. Enda ikataken kabar si tuhu-tuhu. Tapi adi lit sekalak si kin enda mereken saksi dusta, tehna kebenaren e, ibegina beritana, idahna, janah tehna si tuhu-tuhu, tapi iputarbalikkenna fakta. Berarti itu kabar yang tidak baik. Ntah pe i bas Alkitab ikatakenna saksi dusta. Hati-hati kita kerna si e. Kalak si ngelakoken ntah pe erberita saksi dusta, adi isinen i bas kitab Keluaren pasal 20 ayat 16 ikataken, "Tuhu-tuhu i jenda, jika kamu mengucap saksi dusta atas sesamamu, enda adalah bagian 10 daripada pedah Dibata." Berarti enda sada hal si menyataken hal si la ngena ate Dibata. Jadi kita ituntut i jenda, harus kepeken kita enda tidak melakukan saksi dusta, tapi kita dituntut untuk menyatakan kebenaran i bas kai pe. Nyatakanlah kebenaran itu, walaupun menyakitkan. Tapi bas paksa enda menyakitkan e tergantung uga kita ngenen kebenaran si harus sipeseh. Adina erpalasken Kata Dibata si jadi renungenta i bas berngi enda, tentuna sinen uga bentuk-bentuk pengajaren, uga bentuk-bentuk didikan, uga bentuk-bentuk petuah i bas pelaksananna si harus ilakoken. Pengajaren si menuntun kehidupan kita, pengajaren si mpersingeti kelupanta, pengajaren si erbanca kita payo i adep-adepen Dibata, tentuna i jenda palasna emkapen kepentaren Dibata si jadi tolak ukurna. Labo kepentarenku, la kepentarenndu, tapi kepentaren Dibata sebagai tolak ukurna. E maka adina kepentaren Dibata sebagai tolak ukurna, tentuna didiken persinget e bagi si ituriken Raja Salomo i bas perikopta enda, persinget enda tidak akan pernah expired, tapi up to date sepanjang masa. Banci mengikuti alur perkembangan zaman, tetap erguna i bas kegeluhenta. Em salah sada. Jadi adina kita enda ndalanken kai si kin enda ipersingeti erpalasken kata enda, perlu kita ingat ya. I bas kita ndalanken persinget didiken petuah si ibereken Salomo erpalasken ayat si jadi renungenta enda, kai nge enda ulihna man banta? Sebab kita rusur nggeluh usur sikataken kai ulihna. Ulihna, emkapen sada hal si la mungkin enda tertukur alu sen. Tapi ulihna si banci idat kita i bas kegeluhenta emkapen lit dua erpalasken kata enda. Si pertama nina kemalemen ate. Kemalemen ate enda ning kami la tertukur alu si lit i bas kita, erkite-kiteken apa yang kita miliki di dunia ini belum tentu menjamin erbanca malem ateta. E maka rusur sikataken seh sura-sura turah si nanggel. Tapi adi kepentaren Dibata si iayaki sidalinken i bas kegeluhenta, sidalinken sipakeken, salah sada lebe malem ateta. E maka si peduaken i jenda emkapen, enda pe salah sada dampak kesenangan. Em dampakna si peduaken. Kesenangan enda ukurna bukan dunia ini, bukan apa yang diberikan oleh dunia ini. Tapi kesenangan e, kesenangan si ibereken Dibata man banta. Si mungkin enda adi iperhadapken ras si doni enda senina ras turang. Jauh sekali berbedanya kesenangan dunia dan kesenangan hidup bersama Tuhan. Tapi si dua enda perlu siinget. Malem ate ras kesenangan. Em, adi siikutken didiken arahen si ibereken Kata Dibata arah bahanta i bas berngi enda. Si peduaken, pedah Raja Salomo enda, emkapen piga-piga pointer si banci enda sirenungken, si mengerti i bas kegeluhenta senina ras turang. Si pertama ikataken Salomo i jenda emkapen, metenget kam. Metengetlah nandangi ise maksudna? Emkapen nandangi kalak jahat, nandangi kalak si la erguna. Erkite-kiteken kalak jahat, kalak si la erguna enda salah sada tren kehidupanna, salah sada orat geluhna, salah sada kebiasaan si ilakokenna emkapen pet kal nuriken berita si la tuhu. I bas petna nuriken berita si la tuhu enda senina ras turang. Adi lit me akapndu i sekelewetta, lit jelma e pet kal erbual saja pe lo kita nyaman. Adi ia nggit meritaken berita si la tuhu-tuhu pe enda erbanca geduk nge kerinana, erbahanca ribut, erbanca kalak la siangkan. Pasti tidak akan membawa kedamaian. E maka nina Salomo jenda metenget. Artina maka perlu kita hati-hati. Bijak kita. Kita perlu hikmat yang berasal dari Tuhan. Hikmat itu yang mengajari kita, yang memampukan kita mengerti akan apa yang terjadi di dalam sekeliling kehidupan kita. E metenget ndai perlu, sebab ninta pe kalak Karo upah melantar la lit. E maka perlu kita hati-hati, metenget. E sada petuah, sada filosofi kita kalak Karo enda. E maka nina i jenda selanjutna, kekelengen ni Tuhan. Kalak jahat, kalak si la erguna enda, lit telu si usur ilakokenna erpalasken perikopta enda. Sada ikatakenna jenda emkapen ciri-cirina i bas ia ngelakoken aksina. Emkapen adina seri sinyal e, sitatapen saja peke-peken jelma si angkan. Kalak jahat dingen kalak si la erguna enda pe di mana-mana ada i bas sekelewetta. I bas ia enda ngelakoken sada aksina. Emkapen bahasa tubuh, kode-kode si ilakokenna, emkapen lako banci tujunna nipu kalak. Jadi kalak jahat enda tanpa dia berbicara, kode tangan, kode mata, kode bagenda, kode siul-siul, nahe dihentakkan, mungkin dia sudah sama-sama tahu. Erkite-kiteken mungkin ia enggo siangkan erpalasken gerak-gerik tubuh si ilakokenna. Enda me nina, jadi ula kari siakap, "Ih, lo kap ia pernah jumpa, lo ia pernah ras." E me ninta. Tapi adina jelma si sada sinyal ia seri profesina, enda gampang kal ia sejalanen, apalagi untuk erbahan tindakan kejahatan, untuk menipu orang lain. Em si man tengeten, si peduaken ikataken Salomo i jenda, perbahanen kalak jahat e nina, taki pacikna erbahan rencana-rencana jahat. I bas ia ngelakoken rencana-rencana jahat enda, tentuna adina ngelakoken sada rencana, berarti butuh pemikiran, butuh tempat, butuh waktu. Berarti si man ukurna i bas kegeluhenna rencana jahat e, kata wari paksa gedang-gedang wari enggo jadi sada hal si man ayakenna. Adina kita si man rencanankenta i bas kegeluhenta, uga maka banci anakku sekolahna seh erdahin ka, masa depanna keluargana pagi jore, uga maka ulih pendahinku enda banci sukses, banci enda membuahken hasil si mehuli, tentu lit usahanta. Kalak jahat e pe bage kang. I bas ia nehken rencanana guna erbahan jahat, tentu dia memakai peluang-peluang yang ada, termasuk mempergunakan waktu, termasuk untuk menguasai kalak si deban, lako banci jadi pengikutna erbahan rencana-rencana jahat enda. Lit lalap i bas pemikirenna. Enda me si man tengeten. Si peteluken ikataken Salomo senina ras turang i jenda emkapen. I japa pe ibahanna perubaten. Pas kal bagi kata kami si arah lebe ndai. Adi lit jelma ntah pe kalak jahat, kalak si la erguna kegeluhenna i adep-adepen Tuhan, di mana dia berada, pasti akan timbul keributan. Sebab di mana pun dia berada, dia tidak bisa membawa damai sejahtera bagi orang lain, karena dirinya sendiri juga tidak ada kedamaian. E maka ku ja ia, ku je lit keributan. E maka pernah kang begi kami lit nina manusia lateng kinah ndai nin, tendengna saja kin pe kalak e mis gatelen. E maka manusia lateng enda pe termasuk nge kalak jahat ras la erguna. Em si man tengeten. Tapi i jenda perlu siidah. Lit biak-biak bagenda si man tengeten yang perlu kita hati-hati di dalam menjalankan kehidupan kita. Tentuna perlu siingat, adi kita metenget ulihna man banta, sibegiken ajaren e, sibegiken petuah e, ndai ikataken kami kesenangen dan kemalemen ate lit ulihna man banta. Tapi kalak si ngelakoken perbahanen-perbahanen si la payo, kalak jahat, ras kalak si la erguna e, i bas ia menjalankan misina, i bas ia ndahiken dahinna, nipu kalak, erbahan keributan, erbahan tindak kejahatan. Kita lihat di dalam ayat yang ke-15. Kai akapndu ikataken i jenda? Akibat daripada perbuatan e, cilaka. Engkai maka cilaka? Erkite-kiteken perbahanenna e nembeh ate Dibata. Adi sioge terdauhen i bas perikop ntah pe pasal 6 enda, ayatna, ayat 16 sampai 19, lit je ikataken, lit pitu perkara si nembeh janah ciga kal ate Dibata. Termasuk i bas makeken dilahta, termasuk i bas makeken anggota tubuhta, enda kerina adi sipakeken la payo, nembeh ras ciga kal ate Dibata. E maka kalak si ndalanken e i bas kegeluhenna, la banci lang enda cilaka ulihna. E maka i bas berngi enda senina ras turang, erpalasken temanta ndai, beritakenlah si tuhu-tuhu dingen erguna. Kabar si la tuhu-tuhu si turiken e tentu labo erguna. Amin pe, ya, enda labo enda ikataken kami lit bas kita. Tapi pernah nge enda terkuan lit wartawan la ergaji. Wartawan la ergaji enda pe tahankenna mpeseh berita-berita kai begina ikurna saja beluh ia erbanca gedang. Begina ndai sengkerpek ngecakap kalak tapi banci banna sada alinea. Em kapen si maba keributen ndai. Tapi alu litna enggo berita si meriah bengket ku bas kegeluhenta. Diingatkan kita agar kita tidak kebablasan, diingatkan kita gelah kita ula jadi perangkap kalak si ngelakoken tindak kejahatan, ula kita jadi korban. E maka i bas paksa si genduari, adi sinen ka enda i bas kemajuan teknologi informasi. Kita rikutken situasista genduari enda. GBKP tahun enda nina tahun teknologi informasi, ntah pe tahun IT ninta. Sedekah enda sope denga enda lit dampak pandemi COVID-19 enda, uga nge enda pagi, ia ntah lo terikuti kita, lo siangka ningen, tapi ini kita sudah hidup di dalam tahun IT ndai. Artina senina ras turang, bukan berarti arah manusia saja enda sidatken hal-hal si erbahanca yang tidak benar. Tapi i bas makeken IT e ntah pe teknologi informasi e pe, enda sada peluang kal man banta adi nggit kita guna nuriken si la tuhu. Contohna, "Ih, ja kam gundari, teman? Enggo ndube timai kami enda la kuidah kam reh, ih, enggo OTW," nina, padahal rumah denga nge ridi pe langa. Dahndu lanai kap payo e. Itu tidak benar. Alu litna kemajuan teknologi informasi enda melala kal dampakna si erbahanca ncedai hubungenta antar manusia. Tapi tahun enda, situasi enda, ibabaina kita, kita mempergunakan teknologi informasi, pergunakanlah dengan baik dan benar. Ula kita enda korban tanpa ada pengetahuan kita dalam pemakaian teknologi informasi. Tapi banci sipakeken enda kerina alu payo, seh maka kita pe memiliki etika bermedia sosial. Seh maka dampakna erguna man temanta. E lebe. E maka siidah genduari. Genduari, ku gereja pe ningen langa kabo enda banci. Lit deba enggo zona kuning, zona hijau, zona hitam, bahkan zona merah. Si zona hijau mungkin sudah diperbolehkan untuk memasuki, ikut dalam new normal, banci dengan mengikuti protokol pemerintah. Tapi uga akapndu kita si langa banci enda dalam zona merah? Langa kam banci beribadah ku gereja, langa kam banci pulung. Ikuti terus secara online, tapi secara virtual i bas kita ngelakuken kegiatan gerejanta. Sinen datana i bas perpulungen e. Kam kuidah bas sektorndu la kam pernah ikut perpulungen jabu-jabu. Uga nge teman ninta. Kai kapndu nina? Aku la lit paketku nukursa. Paket-paket ningen nukur beras pe mesera ningen, nina. Padahal adi nonton drakor, ngasup ia je. Drakor ning kami drama Korea. E lit paketna. Tapi adi ngikuti perpulungen jabu-jabu hanya 1 jam saja, la lit paketna. Ede nunggu kita korban e. Tapi i bas berngi enda ibabaina kita kerina perpulungen. Boleh-boleh saja kita memakai kemajuan teknologi enda, fasilitas si banci sinikmati. Tapi jangan nikmati itu untuk memberikan kebahagiaan sesaat. Si erbanca malem ateta kentisik. Tapi Tuhan kataken, didiken hikmat si berekenNa man banta wari enda. Si ikutken e, erbahanca malem ateta. Kesenangan si rasa lalap yang permanen hidup bersama Tuhan akan kita terima. Karena apa? Dibata la pernah bohong terhadap janjiNa. Dibata la pernah bual nandangi kai si katakenNa. Kerina janjiNa Dia tepati. Tapi kenikmatan doni enda si mungkin enda si idah i bas paksa si genduari enda, langa tentu menjanjikan satu hal yang membawa kedamaian dan kebahagiaan i bas kegeluhenta. E maka terbeluh kita i bas makeken teknologi i bas paksa si genduari enda. E maka i bas kita nuriken si tuhu-tuhu si erguna enda pe, e menjadi perayakenta. Si pake i bas masa si genduari kemajuan teknologi, lako banci saling menguatkan, saling menghibur, saling menegor, si mehuli, seh maka kita terbangun situasi kita dalam situasi kondisi masa si genduari. E maka selanjutna, sinen enda arah penungkunen diskusinta lit enda dua. Penungkunen si pertama ikatakenna turiken kai-kai saja media teknologi informasi si banci sipake guna mendukung pelayanan gerejanta. Enda la pe sijawab tapi enggo terbukti sipakeken genduari i tengah-tengah gerejanta GBKP. Si peduaken, uga carana segelah banci sipake teknologi informasi guna nehken berita si tuhu-tuhu ras erguna. Perlu kita metenget bagi kata Salomo ndai. Ula asal masuk ku HP-ta contohna berita hoax ntah langa bo pasti e benar, misi share kerina erbahanca kalak enggo enda bet-beten. Sibegi ka beritana bagenda mis kita tek tanpa sisaring, tanpa kita terima dengan hikmat dan logikata, mis siberitaken man kalak, si erbanca lanai kalak dame nggeluh. I bas kita makeken teknologi informasi i bas wari enda, erpalasken penungkunen si nomor dua, ras pe makeken teknologi informasi i bas kegeluhenta. Banci sipake alat e guna menunjukkan berita yang sebenarnya, bukan kabar bohong. Berita si tuhu-tuhu banci sipake enda, sipeseh, dicerna, dicermati dulu. Ula mis buru-buru, mon-mon langa sioge pe masuk ku WA-ta, ntah kai berita, mis si-share kerina ku grup PJJ, grup pertua diaken, grup SEPS kerina, enggo geduk kerinana. Kacau balau. E maka dungna ipekena ilandai kueteh ningen e la lit alasen man kalak si enggo ipersingeti kata enda. Harus kita megermet, harus kita metenget. Adi kin labo erguna man kalak, lo perlu man share, lo perlu man beritanken. Kabar si tuhu-tuhu si ergunalah, gelah saling membangun persekutuan kita di dalam Tuhan. Gelar Tuhan ermulia. Maju teknologi bas masa si genduari enda, kita pe dat kita kedamen ras kenyamanen nggeluh i bas pimpinen Tuhan. Enda me sebagai bahan perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda. I ja kurang lebihna, mari radu ras ka kita melengkapisa. Tuhan Dibata si masu-masu kata enda situtup alu pertoton ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas berngi enda, enggo ka kami dung ngorati kataNdu. Bahan maka kata Dibata si orati kami i bas paksa enda, nambahi semangat kami, pengangkan kami si payo kerna Kam, lako banci ibenahi kami diri kami guna nuriken si tuhu-tuhu ras erguna, gelah kami enda kerina teridah i bas kami nuri-nuri si payo e, jadi sada identitas si jelas i bas kerina anak-anakNdu, seh maka erguna man kalak si megikenca pe. Enda me pengarapen kami, kuhindu kepentaren kami ras gegeh kami guna ndalinkenca. I bas Kristus Yesus kami ertoto ras ngataken bujur man Tuhan. Amin.